Luke chapter 15 verse 1 to 32. Kanai tongjabai nei khapani kiching rok ta khubu khurok mathana si subrai Jisu Kristo ni mungoi tini bahaino norok jottono khapang phiogoi o Langmani khorang pandao lamsugjao hambai rjao norok no o pandao manjak mani baginai tini cheng khananai sajlani rengthoma ang khakao cheng jottoni sai rengthoma kaham go sok phailai tabuk tini cheng luk simani kothoma kaham rem chiba ni tangsani simi tangtham chikneyo aborokno mannai oro cheng rengthoma baimangno mojomo subrai Jisu Kristo phorongmani apha kaitor borokno busuk hamjak abono phorongmani jeng srai ke glang khlainai khanalainai kaitoni phola kathar chubasitheng bo tamo sananai tong jungno phadiboni sikang khorok bomoi suri lagirna mathanai se subrai Jisu Kristo nono chengringo nini buskango nini mongoi cheng phailai jau khanai tongjanai khapangni kiching rok takho bukhurokno nini phola kathar bai chubajadi nini khorang khanai manani nono nuknani tei nini hamjak mano nini khakchang mano bukhao manani chini dofano nang tam sananai khanai tongjanai nini busarokno tam sananai nang sasiri Jisu nini mungbai sano amen. Khanai tongjanai khapangni kiching rok takho bukhurok cheng luk simini kothoma kaham ren chibano khana laina sikang rem chibrei ni paichuk ni kokno kisa khanai nalaigrana abokheno samung nangya som ni koktoma subrai Jisu sawo som manai kahamno phiaba pabya angei thangkhe abono pabro phinani teilamakri abo khetobo chuglia nokbraobo samunanglia abo khibi rojago khunju tongkheba okokno khnadi hanai subrai Jisu mathagi rokha kokno som belai manai kaham jeng mai phaisa phano som nangya mui bai chalai manya som je sajaga phano samunango hamya chaya ungpro bahino samunango bithi buraibo samunango muyobo samunango chini busago jepro phano som nango som kri kheno som butui salain bai khepasi kainai busago daimaro belai samung nangmani manai subrai Jisu Kristo bowaino jengno phorongkha tumungno bono poito khlainai rok bo phorongma hai khlainai tongyang khai som praya angei thangma hai som sai thangma hai boni bororok bo pohor jengmaya hai samung nangya angei thango jate chingyakhe samung nanglia angtei som sai thangkhe samung nanglia ma hai abo hai kheno subrai Jisu Kristo no poito khlai bahaino bo sama hai tongyaro kheno amai kheno sai thangbayu kabangma borok Jisu no mani bahaino ongklo onsloi thangbayu som sai ma hai jati mok ma hai mana ngai thango sai thango buibai seleng jago khibi jago yasi sul jago amti haing tongbai subrai Jisu Kristo aboina khunju tongkhe khanadi hnaisao khunju ba sabni kring nai tamokhe khananani chuk kheba khanadi maji
ukti tongkheba china musukheba sidi khanadi buchinadi hamanis जों ताबो बेराम काइचिबानि तांसानि सिमै थांलायना अरो जों नुगो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बाखे बररकनो आफाकाइतर रुतुक हामजाक खाइरक आबनो सामानि फाइदि तर खालायनाय जों अ बेरामनो मारै खानाय थांलायना तांसानि सिमै काइतरनि कक ओंखा बेलायखेनो गोथां दै गुबै बेराम काइचिबावो जों जत्तनि नांकुकमानि रोंथोमारकनो मानो मामलायसाय सेखां रोंथोमा ओंखा मेरा गमामानि रोंथोमा अकगनि याफाङोखे हाय टेक्स रमनाय रक तै समसगनां रकबो बुइहाय खेनो सुब्राय जिसुनि फोरोंमानो खानाना हानै फाइलाय तंलाय माने आफरो फारिसाय बाय सादुकाय रक सुब्राय जिसुनो बासेजाक टेक्स रमनाय रक तै समसगनां रकनो सामो यासागो नैनाय तै बरक बाय सुदानो चालाय नंलाय तंगो हनैनाय कुतुक लाइमानि चेंलाइमा जरावोसै सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ओ रोंथोमारकनो साव आफ्रुबो बरकनि कक सेरेक सालाइमानो खानागुई रोंथोमा दाल थामबाय बरकनो साइ खानारखा आबर ओंखा मेरा कमामानि रोंथोमा आबोखे काइसा तै काइसा खेनो रां लेपसा कमामानि रोंथोमा तै काइसा खेनो कमानाय साजलानि रोंथोमा लुक सुइमानि कथमा गाहाम रेमचिबानि तांथामो अरो बो मेरा कमामानि रोंथोमानो हाय हनै साइ खोनारखा बर खरकसानि मेरा रासा तंमानि मासा कमावै पाइख्या हाखे आबरक बखा हामया अंजागै रुतुकना चेंखा जे मानयासाक बो रुतुखा हाखे जेफ्रो मानखा बो आ मेरानो बांगुराओ बक्साइनाय तंथक जागै नगकी फिलखा अरनायदि इस्राएल दफानि असाय अक्रारकनि बोसारक इफुद चुमो आ इफुदनि बांगुराओ हलं काइनै ओ इस्राएल दफानि बसं चिकनै नि बुमुं सुइजाक दङ हाखे असाय अक्रारक ओ चरायरकनो बांगुराओ तिसाय नाव ताबुखे अरो सुब्राय जिसुसे मेरा मरकनाय कतर जों खेबा बनि मेरा रक चिनि बिसिंगो खरकसासो कमाखे जै मानजासा ब जोंनो रुतुगो मानखे जत्तनिसाय गुसु खलायनाय बनो हरै तुबु बनो रिंगै तुबु सुब्राय जिसु ख्रिस्ट कमाय थांनाय बनो पकनाय रकनो रुतुगो आबनो मुइतो नारक दि किसिंरो ताखबो करक बनि बंगुराओ खे जोंनो तुयो हानाय जों खानाओ तै कैसा रोंथोमानि कखेनो रां बेलेब कमाय थांमानि आबनो साना सेकां मेरा कमामानि ककनो तेगिसा सबाय खोनालायग्राना फायदि सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो खालायनाय रक खालायबाय पायै बाक्सा बाक्सा अनस्लयै थाङो सुब्राय बरकनो रुतुगो नरै रहरो हानै ताखाकादि बरकनो चेरलिया हानै ताखाकादि रुतुगो
boni mothao bono suri tongnai rok bo bai tongnai rok no bo kalangai thangai rutugo tewisa bono mathang phina bagai amongkha kaitor khalok mani mari no phunuk mani tabok rang belap kamai thangmani rungthoma o rungthoma omohai angkhana buri khoroksani rang butang kaijak mani mukumu tongmani hake rang butangni belap lepsa se kamai thangjakna luksumene kothoma kaham berem kaichibani tangsisa sekango angsaka Dr. Lukha Dr. Simia sab scientist eba rangsinai thakjak tei jotto phaisingno korang abo baino tei kothoma rok tisaya phano subraini o wanama singsa rungthoma rokno bo simmino sui narago bohai hinai saka boro khoroksa belai ganang tongmani subrai Jisu Kristoni rungthoma subrai Jisu samani boro khoroksa belai ganang tongmani tei boni nok asukhe tongthotho boni nogo mung safano bial kri tongthokma khatungma tei hamjak laima bai koplong nok boni a nok no kaitonni chingsa sabai phanose suleimano o borokni busla khorok nei tongmani oro subrai Jisu Kristo chungno tama sakha naidi ono asukhe naithatho o ha sakani omomung sabbial kri khe matong mane bisingose salsa busla kosu belai khe wanama singsa angai thangkha bo boni buphano phai hinai saka ani manthai rokno ano khagai bagirasdi hanai bo wansukha nokni kagai thangman khe je chatai khe tongthok cha thogui tongi mannai nei khako ake bupha bono boni je manthai no bo bagir jaka hake a busla kusu boni je tongkri phal bai rang ri tui bai hakchal ma thangpai khe bupha bai kagai harang penang khlaine rang no sabai paithau kheno masalia mananglia anginai asuk ganang mane buslase buini wak bodol maraknai wak hari sing paisi wak rok ada salai tongmanose okhijak mani chanarok musuk tungsiu paithau khe bukhao nangjakha ani apani nogoba seleng rok sudase ang haingya ang busadu tui oro haikhe harung beserok klayei wak bodolo yongkha warjagui risum korikhe satung watui manjagui ok bukcha ramprai matongkha afani nogo ki filsinai anuna karsidi hninai sanai siana afani nogo thangai yago basa mafano sana bufa ayang naisingi tongjak subrai Jisu Kristo o rungthoma bai kaitor chungno busuk khan naising sumsok ganang rokno busuk ke khairok khalogui tong abono phunogui rakha bufa busala kok khanaya khe thangnai no thaithak no naisingui khalogui mokollogui naisingui tongo busala thaithak nogo ki philei phaikya bokha kamani bufa bono naislejak nai chajayang nai joli jaknai si tongkhna
hor basai tongkhana hanai khakamani haifano te lama kerikha hafat thak sogui bufano yakung rominai nakar sanai sinai hakei boni seleng phanong tongsin seleng roksi ri chum bialeng ya chamung nomung bialeng ya khe matong busla ngtui ang haingi matong male belai chalia ani samung baino ang manjago ani tongmung baino ang manjago afano thangai nakar sansinai hanine bokeno phayu hakchal tongdoti bufa bono nuk sokha kheno bakha khamjaka boni asuk naithok busla kusu asuk bo joton khlaimani borok busano se tini sisi lala ri chum kurui kosom sompraja khlainai krama khlainai phaiman nugui bufa borok ni bakha khamjak naino thanginai busalano kabagikha busala sao apa ang nasala hunjakna chuglia kaitoni buskango bai nini buskango ang belai chugli ang sumsok khlaikha nasala hunjakna ang chuglia tamkhai ano nini nukao phano tiga tolao phano tongthai rajasidi hanine bufani thani bifaikha bufa abono khnainai tebo bakha khamjagai busalano ang sala hanai khosagai jotono ringai saka boni seleng je nok bororok jaiti masarokno jotono ringai saka khnabaidi ani sajla kamai thangmani ang manphika thei thangmani thangsai phaifika tini ang tongthok sinai thangni mala kufung kaham milik rono tandi jang tini chase chalai sinai tosi tongthok lai sinai ani o sajla bono rangsak ni yastam rosukdi yaklab rodi ikatal rodi busalak aunte hake bufa bono lam soknai ne ki safano khakai manya bufa bono jolijak tongkhana thamsi unok jagai tongkhana hanai naise kiri tutui yathor tokjak tutui bo bupra jagai bufani thani nakar sanphai mane phiaba bo khakama hainglia bufa bono rangsak hiksak yaklab rok bai yastam rok bai bono naitho khlaipika tini ani busa thei thangjak thangsamani sal ani busa kamai thangmani manfi mani sal tongthok baidi chalai di nanglai hainei bufa jo tono saklai raka khanai dongjanai khapani kiching rok ta khobuku rok kaitor chungnokhe okmanai busa haikhe kifili phaikhe kaitoni thani kifili phaikhe khosaya hanai dekha kalai tabufano naisingi tongo chini agini tongmani thongkrikha je tongkri sap krikha sakbuk jamang tabukjang subrai jisu kristo orang thomani bisingtei jingno tamhnai sananai malai narokni pha kaitoni thani kifili phaidi bosao bosalano teibo bo khibi rohya inai noksingo daka boni kanmung chunmung ro
bosanaba bosa kenan bo snam sokha seleng angna hnainai seleng suda de narak jangno naragya jagya sido nai khakai phaimani tabo khelai nogosi bosano bosa khena khasa jakmani bagai bosala bosek se tongthok khna khakjang khna khakama hai inglia wana ma hai inglia kiri ma hai inglia chini kaitorung kha chini apha bosungna hamjago bosungno khairogo bo mo thangmani bagai nai boni songdari salda subrai jisu kristono ohao rohor khlayo sapayo olengjak heligjak borok norok ani thani phaidi ang norok no lenglarnai phaidi lenglarnai jisuni thani thanglayana hodaro takubukuro isingro phaidi mathangnaisa jisuni thani thanglayana phaidi mathangnaisa jisuno chini kamio nokhungo chini bukhao chini hodao chini hao chini dofao yasak layana phaidi kifili phailayana chunghai birman nangjak kamajak dofa khasiya dofa kathung dofaro kifili phaidi orai poroi birman nangai yakorai ne simi talika jora bekreng bukur kafajak bahan karikha kasani saka kasa katal sing tungsu haifano kifili phaidi apakai tor yak phologoi naisingi tongo bamnani bosana nayo ani busarok thui thangmai mani tini thangsapika botong thono nayo ani busa kamai thangmani ang tini mankha hanai jongno manai botong thono nayo khanai tongjanai khapani kising rok takhobo korok phaidi boni thani kifili phaidi loksi mane kothama kaham remchi bani tangni chi bani simi tangni chichar wochung nugo bota akamanai takhukni bota phaina solia bota si soi kama suknai salda bo bufabai tongdo tuise haksalo khanai tongjanai khapani kisingro kaito no sininero hakchal tangsidi kaito subasithang amen